Ekaunti ya Nyamira, Amos Nyaribo nigo amo nabarai ao korwa ase ekaunti ya Nyamira naboigo abateneneri b'ekiama gia UPA baikerana ase enka ya gosira omong'ina Teresia Omoke na komoa eng'ora omoseneta bw'ekaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka. Boigo nigo asabire siasa koenekia omorembe chingaki chi'amatanga gosira mama Teresia Omoke oyio orachianigwa ase enka yaye ya Nyamataro rituko ria Ijumaa. Ekero twacha abanto korwa Nyamira, abwo natang'ana gocha buna egavana, naende nacha na egroup ya kabere ya UPA party, yatujoin korwa Nyamira na abande korwa Kisii, gocha koa pore moisangi one Richard Momoima Onyonka. Momoima twachiete ekerasi rituko erimo, so ekero omonto Ekero kianyorire obokong'u, goika otenene nere, omoretere nonye na erongori anywe, na eyio atorete aa. Omonto oyomo tobwenerete gotwara ebirengererio ebimo, lakini buna omanyete nonye na omochie abana mbana gotwara ebirengererio ebimo, lakini omoerio bwe rituko ntoisaranse amo naende tobeke ebirengererio amo. Naki eki kebwenerete koba, naki eki giansire kororekana, naende nkebe. Kani, omoyega o Friday tinkagereti notware eburuburu, ekia abanto barache one abanto abang'aini naende abanto abanene. There are limits, naende ekero naende naende naki Ekonyoka nabo ogotwara naende onyore abanto bacha gokora egosoria ecompound is wrong. Ekero more amo mokobutorwa ekeki enene, igo obomo bwa omogusii mbori negotiable. Onde bwensi oragende against obomo bwa omogusii, oyio nere omobisa oito na omomocha. Bono mokorwa Nyasae abasesenie and thank you you have shown the respect for my mother that I have no words to express and I I, I can't quantify what Kenyans have done. My mother was a very simple lady. You see where she says? I mean, thank you so much. Asante sana.